Reescu Tidinanas di Pemadam Kebakaran Kabupaten Bandung gehasia nyerak orai Sananca anu remen ngahakan ingon-ingon warga dilawwak Kapang Kabupaten Bandung Poe Rebonu anyar Kaliwat.ta oraiite kuungsi mata kawur warga, lantaran panjang na tepika kilometer bari beteng nabunghak lantaran Nere Ingon-ingon. Petugas di unit rescue dinas pemadam kebakaran Kabupaten Bandung nyerek orai sanca anu ngahariwang warga lantaran ngulayaban ban saprak sawatara poeka tompenaken turutar ngahakan ingon-ingon warga kawasaya merijing soang di desa Cilampeni kecamatan Katapang Kabupaten Bandung. punya Perak perprakprakkan evakuasi eta orai Sananca Kembang Anu Kawilang Gdeete, dilakonan satu tas warga manggianhan eta orai Kerengaran Ja Kandang soang, bari keayaan beteng nabung Hak kawas anuges ngahakan Sakadang anakak Soang. Lantaaran sien Macok, warga anumangian eta orete laporan Kaetugas Pemadam Kebakaran. Nampak eta laporan petugas gasik muruka tempat turta nyerek eta orai sanca Piken satu luina dibawa kamar koordinas pemadam kebakaran Kabupaten Bandung Samemeh jagana dipasrakan ke balai konservasi dan sumber daya alam Pemadam kebakaran dan penyelamatan Kabupaten Bandung menerima informasi terkait keberadaannya seekor ular sanca besar berada di halaman belakang rumah e, masyarakat di Celampeni Kabupaten Katapang Kabupaten Bandung dan ditakutkannya ular itu berbahaya sehingga memangsa banyak banyak hewan-hewan peliharaan ternak si pemilik rumah. Kemudian kita langsung meluncur ke lokasi petugas gagangka masyarakat sangkar Luwi Caring Ching Dei, Inggiss ayah 1 Gala Kas Orai, Weutaamaan Dinamangsa Usum Pancaroba Kawaskiwari. warga ge diperdi lah as-asa laporan Tourta minta bantutuan Kadinas Pemadam Kebakaran, Upamamanggihan Pasalan Anu Merluken petugas Pemadam kebakaran atau tim Rescue Anuku Dunangananana. Juanana Kuniawan Bandung TV.